Hai teman-teman, ini dia cara menyambungkan 2 kayu jadi satu ya dengan menggunakan mesin-mesin yang bagus dan juga pengerjaan yang sangat profesional. Coba lihat ini lagi dibelah-belah dulu sesuai dengan ukuran. Jadi dua sisinya dipotong. Udah ada malan tadi kan yang dipaku-paku itu malannya. Wah, ini pengerjaannya yang sangat profesional dan perfect. Dan udah beres pemotongan, tinggal disatuin dan ini hasilnya teman-teman. Oh, perfect. Keren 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 keren.